أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yaklaşınca Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Hazreti Abdurrahman bin Avf'ı çağırdı ve buyurdu ki Ömer konusunda bana söyle. Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh arz etti, dedi ki ey Resulullah'ın halifesi, Allah adına yemin ediyorum Hazreti Ömer sizin düşüncenizden daha üstündür. Fakat onun tabiatında bir şiddet vardır. Hazreti Ebu Bakır dedi ki şiddet şu sebepten dolayıdır ki ben de yumuşaklık görüyor. Eğer amaret ona havale edilirse içinde var olan birçok şeyi bırakacak. Çünkü ben onu gördüm. Ben birisine karşı şiddetli davranırsam o onunla razı etme çalışıyor beni. Ve birisine karşı yumuşak davrandığım zaman şiddetli davranmamı tavsiye ediyor. Ondan sonra Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Hazreti Osman bin Affan'ı çağırdı. Ve ondan Hazreti Ömer konusunda sordu. Hazreti Osman dedi ki onun içi onun zahirinden daha iyidir. Ve aramızda onun gibisi yoktur. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakir her ikisine dedi ki ben size her ne dediysem başka birisine onun zikrini yapmayın. Ve eğer ben Ömer'i bırakırsam Osman'dan daha ileri gitmeyeceğim. Yani bu her iki zat kendisi yanında öyle kimseler idi ki hilafetin hakkını ödeyenler idiler. Ve onların yetkisi olacak ki sizin işleriniz konusunda bir eksiklik yapmasınlar. Şimdi beni istem şudur ki sizin işlerinizden ayrılayım ve sizin geçmişlerinizden olayım. Hazreti Ebu Bakir'in hastalığı esnasında Hazreti Talha bin Ubeydullah Hazreti Ebu Bakir'in yanına geldi ve Hazreti Ömer'i ona dedik. Hazreti Ebu Bakir dedi ki siz Hazreti Ömer'i halife yaptınız. Halbuki görüyorsunuz ki siz varken insanlara nasıl davranıyor. Ve o zaman ne durum olacak ki kişi tek başına olursa ve Rabbiniz ile görüşeceksiniz ve Allah-u Teala soracak. Hazreti Ebu Bakır dedi ki oturtun beni. Biraz uzattı ve dedi ki Allah'tan mı korkutuyorsun beni? Ben Rabbimle mülakat yapacağım zaman bana soracak. Ben cevap vereceğim. Ben senin kullarından en iyisini seçtim halife olarak. Sonra Hazreti Ebu Bakır Hazreti Osman'ı çağırdı. Hazreti Ömer hakkında vasiyet yazsın. Sonra dedi ki yaz Bismillahirrahmanirrahim. Bu Ebu Bakır bin Ebu Kuhafa'nın vasiyeti Müslümanların adınadır. Bunu söyledikten sonra kendisi bayıldı. Ve Hazreti Osman kendisi tarafından yazdı. Ben üzerinizde Ömer bin Hattab'ı halife yaptım. Ve ben
sizin hakkında iyilik konusunda eksiklik yapmadım. Sonra Hazreti Ebu Bakır biraz ayıldı. Dedi ki oku bana ne yazdın? Hazreti Osman okudu. Hazreti Ebu Bakır Allahu Ekber dedi ve dedi ki düşünürüm ki sen korktun. Eğer ben baygın iken ölürsem insanlar ihtilafa düşmesinler. Hazreti Osman dedi ki evet aynısıdır. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Allah sana İslamiyet ve Müslüman tarafından mükafat versin. Yani yazdığı Hazreti Osman'ın yazdığı cümle Hazreti Ömer'in halife olması konusunda Hazreti Ebu Bakır itiraz etmedi ona. Tarih-i Taberi'de yazılıdır. Muhammed bin İbrahim bin Haris beyan eder. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Osman'ı çağırdı ayrı ve dedi ki yaz Bismillahirrahmanirrahim. Bu anlaşma Ebu Bakır bin Kuhafe tarafındandır Müslümanlar için ama bad. Ravi diyor ki sonra Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh bayıldı. Ondan sonra daha önce beyan edildiği gibi kendisi ayıldı. Konuşmalar oldu. Sonra biraz ayılınca ve Hazreti Osman'a okumasını söyledi. Onu dinleyerek daha önce beyan edildiği gibi Hazreti Ebu Bakır Allahu Ekber dedi. Sonra Hazreti Ebu Bakır dedi ki Allah-u Teala sana İslam ve İslam ehalisi tarafından mükafat versin. Sen bu yazıyı yazdın. Hazreti Ebu Bakır bu yazıyı aynı yerde tuttu ve değişiklik yapmadı onda. Bir rivayet vardır. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Osman'ı çağırdı ve ona dedi ki halife için birisinin fikrini ver bana. Allah adına yemin ediyorum. Sen benim yanında fikir vermeye ehilsin. O dedi ki Hazreti Ebu Bakır dedi ki yaz. O yazdı. Sonunda isme kadar ulaştı ve Hazreti Ebu Bakır bayıldı. Ayılınca dedi ki yaz Ömer. Bir rivayet vardır. Hazreti Ayşe beyan eder. Hazreti Ebu Bakır'ın vasiyeti Hazreti Osman yazıyordu. Hazreti Ebu Bakır bayıldı. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer'in ismini yazdı. Hazreti Ebu Bakır ayılınca sordu. Ne yazdın? Dedi ki ben yazdım Ömer. Hazreti Ebu Bakır dedi ki sen benim irade ettiğimin aynısını yazdın ki onu sana söyleyeceğim. Eğer kendi ismini dahi yazsaydın sen de ona ehil idin. Bir rivayette zikredilmiştir. Hazreti Ebu Bakır hastalandı. Hazreti Ali ve Hazreti Osman ve muhacir ve ensarların bazı kimselerine mesaj gönderdi ve dedi ki zaman geldi. Görüyorsunuz. Ve size buyruk vermek için birisi yoktur. İsterseniz aranızdan birisini seçin. Eğer siz isterseniz ben sizin için birisini seçin. Onlar arz ettiler ki siz bizim için birisini seçin. Onlar Hazreti Osman'a dedi ki yaz. Bu anlaşmadır ki Ebu Bakır bin Ebu Kuhafe bu dünyadan ayrılırken son aşama olarak yazdı. Ahirete girerken ilk anlaşmasıydı. Facir tövbe edecek ve kafir iman edecek ve yalancı tasdik edecek. O anlaşma şudur. Tanık ediyor, tanıklık. Allah dışında ibadet layık başka bir zat yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve onun Resulüdür. Ve beni halife olarak görevlendiriyorum. Hazreti Ebu Bakır bayıldı. Hazreti Osman kendisi Ömer bin Hattab yazdı. Hazreti Ebu Bakır ayılınca sordu. Sen bir şey yazdın mı? Dedi ki evet ben yazdım Ömer bin Hattab. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır dedi ki Allah sana merhamet eylesin. Eğer kendi adını dahi yazsaydın sen ona ehil edin. Onun için yaz ki ben kendimden sonra Ömer bin Hattab'ı sizin halifeniz olarak görevlendirdim ve ben sizin için ondan razıyım. Vasiyet yazıldıktan sonra Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dedi ki oku insanlara. Hazreti Osman hepsini topladı insanları ve azad ettiği köle eliyle mektup gönderdi. Hazreti Ömer kendisiyle birlikteydi. Hazreti Ömer'in Risale diyordu ki sessiz kalın.
ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesinin sözünü dinleyin. Çünkü o sizin için iyilikte eksiklik yapmadı. Ondan sonra insanlar oturdular. Sessiz bir şekilde onların önünde vasiyet okundu. Onlar dinlediler ve itaat ettiler. O zaman Hazreti Ebu Bakır insanlara döndü ve dedi ki siz razı mısınız? Ben siz üzerinizde halife kıldım. Ben akrabayı sizin üzerinizde halife kılmadım. Ömer'i halife kıldım üzerinizde. Onu dinleyiniz ve itaat ediniz. Ve Allah adına yemin ediyorum. Şüphesiz ben bu konusunda düşünmek konusunda eksiklik yapmadım. İnsanlar dediler ki biz dinledik ve itaat ettik. Sonra Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer'i çağırdı ve ona dedi ki ben seni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları üzerinde halife kıldım. Ve Hazreti Ömer Allah-u Teala'nın takvasını benimsemeyi tavsiye etti. Sonra dedi ki ey Ömer şüphesiz Allah-u Teala'nın bazı hakları var. Geceleyin olur. Sabahleyin onları kabul etmez. Bazı buyruklar var gündüzün. Geceleyin onları kabul etmez. Şüphesiz o nafileyi kabul etmez. Farzlar tamamlanmadıkça. Ey Ömer sen görmüyor musun? Aynı hakka tabi olanların onların terazileri ağır olacak kıyamet gününde doğruluğa tabi olanlara. Sonra dedi ki hak şudur. Yarın aynı şey konacak ağır olan. Ey Ömer sen görmüyor musun? Bunların terazileri hafiftir ki kıyamet gününde dahi hafif olacak onların terazileri. Onların batılı ve hafif oluşundan dolayı. Yani onlar doğruluğa tabi olmuyorlar ve iyilik yapmıyorlardı. Onun için kıyamet gününde onların terazileri hafif olacak ve terazi için gereklidir. Ne zaman batıl konulursa hafif olacak. Ey Ömer görmüyor musun? İyi ayetleri şiddetli ayetlerle birlikte indi ve şiddetli ayetler yumuşak ayetlerle birlikte indi ki müminler rağbet edenler ve korkanlar olsunlar. Bir tarafta iyiliği rağbet eylesin ve diğer taraftan Allah-u Teala'nın korkusu da iyi olsun. Ve öyle bir arzuları tutmasın ki Allah ile alakası olmasın. Ve öyle bir emirden de kendi eliyle olan ey Ömer görmüyor musun? Allah-u Teala ateşlileri onların kötü ameli yüzünden zikretti. Onların zikrini yaptığın zaman de ki ben umarım ben onlardan değilim şüphesiz. Ve Allah-u Teala cennetlileri yalnız onların iyi amelleri yüzünden zikretti. Çünkü Allah-u Teala onların günahlarını affetmiştir, göz ardı etmiştir. Onların zikrini yaptığın zaman de ki benim amellerim onların amelleri gibi midir? Kalbine sor. Hazreti Ebu Bakır'ın ölümü yaklaşınca dedi ki aramızda Müslümanların malını iade edin. O maldan bir şey almak istemiyorum. Benim tarlam filan filan yerde olan Müslümanlar için Beytül Mal'dan aldığım mala mukabildir. O bir deve, bir kılıç, bir köle ve 5 dirhemli bir çarşaf Hazreti Ömer'e verildi. Hazreti Ömer bu mala gördü. Dedi ki Hazreti Ebu Bakır kendisinden sonraki zat-ı müşakkate koydu. Hazreti 1. Halife radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Ömer'e birisi sordu. Sizin tabiatinizde eski şiddet kalmadı cahiliye zamanındaki. Hazreti Ömer cevap verdi. Şiddet aynıdır. Fakat şimdi kafirlere mukabil gösteriliyor. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh beyan eder. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'a insanlar dediler ki siz kendinden sonra Hazreti Ömer'i halife yaptınız. Yaparsanız gazap olacak, iyi olmayacak. Çünkü çok öfkelidir o. Dedik onların öfkesi o zamana kadar gösterir ki ne zamana kadar ben yumuşak
Ben yumuşam. Ben olmazsam kendisi yumuşayacak. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Ömer hakkında diyor. Hz. Ömer'in öfkesi konusunda vardır ki birisi sordu kendisine, Müslümandan önce siz öfkeliydiniz. Hz. Ömer dedi ki öfke aynıdır. Fakat şimdi yersiz olarak idi, şimdi yerli olarak yürüyor. Tam zamanında kullanılıyor. İbn-i Şeddad kendi akrabasından beyan ediyor. Hazreti Ömer'in böyle dediğini duydum. Ya Rabbi, ben zayıfım. Bana güç ver. Ben şiddetliyim. Beni yumuşak kıl. Ben cimriyim. Beni eli açık olan birisi haline getir. Hazreti Ömer halife olduktan sonra ilk konuşma yaptı. O konuda değişik rivayetler vardır. Bir rivayette vardır. Ümeyd bin Halal beyan eder. Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın vefatından sonra orada bulunan bize dedi ki Hazreti Ebu Bakır'ın defninden sonra Hazreti Ömer geri geldi. Kendi eliyle onun etrafı sildi toprağı ve dedi ki kendi yerinde dedi ki şüphesiz Allah-u Teala benim vasıtamla ve sizi benim vasıtamla denemiştir Allah-u Teala. Ve benim her iki dostumdan sonra beni baki bırakmıştır. Allah adına yemin ediyorum. Sizin ne muameleniz bana gelirse benim dışında başka birisi onu görmeyecek. Ve benden uzak olan muamele için ben kuvvetli ve emin insanları görevlendireceğim. Yani insana görevlendirilecek. Sizi bekçilik yapacaklar size. Ve görecekler muameleleri. Eğer iyi davranırsanız ben dahi iyi davranacağım. Eğer kötülük yaparlarsa ben onlara ceza vereceğim. Hasan diyor ki biz düşünüyorum. İlk hutbe Hazreti Ömer buyurdu. O şöyleydi. Allah-u Teala'nın hamdü senasını beyan etti. Sonra dedi ki amma ba'd. Sizin vasıtanızla ben denendim ve siz benim vasıtamla denendiniz. Benim her iki dostumdan sonra ben baki bırakıldım. Önümüzde olan muameleyi kendimiz bakacağız. Ve bizden uzak olan muameleyi için kuvvetli ve emin insanları görevlendireceğiz. Ve her kim iyilik yaparsa biz ona iyilikte ilerleteceğiz. Ve her kim kötülük yaparsa ona ceza vereceğiz. Allah bizi ve sizi affeylesin. Mağfiret eylesin. Cami bin Şeddad babasından rivayet eder. Hazreti Ömer minbere çıktı. İlk kelamı şuydu. Dedi ki Allahümme inni şedidun falayyeni ve inni zayıfun fakavveni ve inni bakhilun fasakheni. Ey Allah ben sertim. Beni yumuşat. Ben zayıfım. Bana güç ver. Ben cimriyim. Sen bana el açıklığı ver. Cami bin Şeddad babasından rivayet eder. Hazreti Ömer halife seçildiği zaman minbere çıktı ve dedi ki ben birkaç kelime söyleyeceğim. Siz amin deyin. İlk kelam idi. Hazreti Ömer halife olduktan sonra söyledi. Hüseyin beyan eder. Hazreti Ömer dedi ki Arapların örneği bir deve gibidir. Kendi kaidine arkasına gidiyor. Onun kailini görmesi lazım ki hangi tarafa onu götürüyordur. Bana gelince Allah adına yemin ediyorum ben mutlaka sizi doğru yolda tutacağım. Bu ilk rivayet vardır ki amin deyin. Fakat detaylar orada beyan edilmemiştir. Ya detay budur. Her neyse. Hazreti Ömer halife seçildikten sonra detaylı bir konuşma yaptı. O da şöyledir. Hazreti Ömer insanların korkusundan dedik onların buyruğuyla as-salatu camiyatun
namaz hazırdır diye söylediler. İnsanlar geldiler. Minbere öyle bulduk ki Hazreti Ömer kendi ayaklarını orada koyuyordu. Herkes toplandığı zaman insanlar buluştu, ayağa kalktı. Allah-u Teala'nın hamdü sena ile şu kelimelerle yaptı ki ona uygundur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okudu. Sonra dedi ki ben bilgi edindim. İnsanlar benim şiddetimden korkuyorlar ve öfkeli olduğumdan korkuyorlar ve diyorlar ki Ömer bize sert davranacak. O zaman dahi şiddetli davranıyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aramızda varken ve sonra şiddetli davrandı. Ebu Bakır aramızda hakim iken şimdi ne durum olacak ki? Şimdi artık bütün emirler onun eline geçmiştir. Her kim onu dediyse doğru söyledi. Şüphesiz ben Resulullah ile birlikteydim ve kendi kölesi ve hizmetçisiydim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kimse kendisinin yumuşaklığı ve merhametine kadar ulaşamazdı. Allah-u Teala kendisine o vasıflar verdi ve isimlerinden 2 isim Rauf ve Rahim kendisine bahşetti. Ve ben bir çekilmiş olan bir kılıç idim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isterse de beni kına koyabilirdi. Eğer bırakırsa beni keserdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrıldı bizden. Ve benden razı idi. Ve Allah-u Teala şükür ediyorum. Ben saadetli kaldım. Sonra insanlar eline Ebu Bakır geldi. Öyle insanlardan idi ki hiç kimse onun yumuşak kalpli ve kerem ve iyi huyluğunun inkar edemez. Ve ben onun hizmetçisi ve onun dostuydum. Kendi sertliğimi onun iyiliğiyle, yumuşaklığıyla ben birleştirdim ve bir kılıç haline gelirdim. İsterse beni kına koysun, isterse beni bıraksın ve ben keseyim. Ben onunla birlikte aynı şekilde kaldım. Sonunda Allah-u Teala Azza ve Celle onu bu durumda vefat ona verdi ki benden razı idi. Elhamdülillah. Bu yüzden ben saadetli kaldım. Sonra ey insanlar ben işlerinizi gözetleyicisiydim. Şimdi o şiddetle yumuşatıldı ve Müslümanlar için zulümlere karşı belli olacak. Zayıf ve düşmanlar aleyhinde belli olacak. Kaldı ki iyi ve dindar ve fazilet kimseler var ya ben onlarla daha fazla yumuşak alacağım. Onların birbirleriyle yaptığı yumuşaklıktan daha fazla. Öyle birisini görmeyeceğim ki başkasına zulüm yapsın. Ben onun yere sereceğim ve ayağımın onun yüzünün üzerine koyacağım. Hakkı iyice anlayıncaya kadar. Yani çok şiddetli davranacağım. Ey insanlar sizin birçok hakkınız var. Ben onlardan zikrediyorum. Bana sorabilirsiniz. Sizin hakkınızdır. Ben size harcanan maldan bir şey gizlemeyeyim. Allah-u Teala ganimetlerden sizin için gönderirse illa ki Allah-u Teala'nın işleri için ben onu saklarsam o başka. Sizin hakkınızdır ki o mal kendi yerinde kullanılsın ve sizin hakkınızdır. Ben sizin vazifeleriniz ve borçlarınız size vereyim. Ve sizin hakkınızdır. Helaket yerlerine sokmayayım. Siz orduya katılarak evden kaybolursanız ben sizin çocuklarınızın babası olayım. Siz dönünceye kadar ben bunu da söylüyorum. Allah-u Teala'dan sizin için ve kendim için mağfiret diliyorum. Hazreti Ömer'in Rafet devrinden bahsederek Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki Müslümanların gözleri önünde her zaman bu ayet vardı. Vaddul amanate ila ahliha. Yani yönetmeye sahip olanlar bu emanet verin. Sonra bu emanet bazı kimselere veriliyordu. Şeriatın bu buyruğu onların gözlerinin önünde daima olurdu. Emanet ve adalet ile yöneticilik yapsınlar.
eğer adaleti göz ardı ederlerse, eğer dindar olmazsanız, emaneten hıyanet ederseniz Allah-u Teala hesap soracak ve onun suçunu size ceza verecek. Buydu. Onun etkisi Hazreti Ömer radıyallahu anh tabiatında o kadar üstün idi ki onu görerek insanın kalbi ürperir. Hazreti Ömer İslam'da ikinci halife idi. İslam ve Müslümanların ilerlemesi için o kadar özveride bulundu ki Avrupa'nın yazarları gece gündüz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itiraz ediyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kendi kitaplarında çok inatçı bir şekilde yazıyorlar ki el yazımıyla kendisi diyanet ile iş yapmadı. Onlar Ebu Bakır ve Ömer konusunda bunu kabul etmekten duramıyorlar ki bunlar hangi özveride bulunduylarsa öyle bir çaba ve özverinin örneği dünyanın hiçbir yöneticide biz göremiyoruz. Özellikle Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın işini çok methediyorlar ve diyorlar ki bu öyle bir zat idi ki gece gündüz inhimak ile İslamiyet'in buyruklarının işaati ve Müslümanlığı ilerlemesi görevini yerine getirdi. Fakat Ömer'in kendi durumu neydi? Onun önünde binlerce iş olmasına rağmen, binlerce özveri olmasına rağmen, binlerce eziyete baş başa kalmasına rağmen daima bu ayet olurdu. İnnallaha ya'murukum en tu'addul amanati ila ahliha ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Allah-u Teala tarafından bir iş için görevlendirirseniz ve sizin kardeşleriniz sizi seçerseler sizin görevinizdir ki adaletle işi yapın ve bütün güçlerinizi insanların faydası için kullanın. Hazreti Ömer'in bu olayı ne kadar acı vericidir. Ölüme yakın kendisini zalim görerek birisi cehaletle kendisine hançer ile kendisine saldırdı ve ölümü kesin bildi. Çırpınıyordu yatağında ve diyordu ki Allahümme la aleyye ve la li. Allahümme la aleyye ve la li. Ey Rabbim, sen bana bu yönetici yaptın, bir emanet verdiydin bana. Ben bilmiyorum ki bu emanetin hakkını verdim mi vermedim mi? Şimdi benim ölümüm yaklaştı. Dünyaya ayrılarak sana geliyorum. Ya Rabbi, amellerim konusunda bir mükafat talep etmiyorum. Bir mükafat istemiyorum. Ya Rabbi, şunu talep ediyorum senden. Talep ediyorum. Bana merhamet ederek beni affeyle. Ve bu sorumluluk esnasında ben bir eksiklik yaptıysam af buyur. Ömer öyleydi ki onun adalet ve insafın örneği dünyanın perdesinde az bulunur. Fakat bu buyruğa göre ve izâ hakamtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Ölünce öyle rahatsızlık ve ızdırap durumunda ölüyor ki bütün hizmetler ülkesinin faydası için yaptığı, insanların faydası için yaptığı bütün hizmetler, İslamiyet'in ilerlemesi için yaptığı bütün hizmetler küçük görüyor onları. Ve ülkenin bütün Müslümanların iyi gördükleri hizmetler, ülkesinin yabancıları da iyi görüyorlardı onları. Ülkesinin ve yabancıları değil, yabancı ülkelerin insanları da onları iyi görüyordu. Yalnız onun zamanında değil, insanları onları iyi görmüyorlardı. Hatta bugün 1300 sene geçmesine rağmen insanlar Resulullah'a saldırmaktan vazgeçmiyorlar. Ömer'in zikri gelince diyorlar ki şüphesiz Ömer kendi işlerinde eşsiz birisiydi. Ömer'in gözünde dahi bunlar küçük düşüyorlar. Ve çırpınarak diyor ki Allahümme la aleyye ve la li. Ey benim Rabbim, bir emanet bana verildi. Ben bilmiyorum ki ben onun hakkını verdim mi vermedim mi. Onun için yalnız sana ricam şudur. Benim kusurlarımı affeyle ve cezadan beni koru. Sonra
bir konuşmasında dünyanın muhsini Hz. Müslim Maud bu konuşmada şöyle diyor: Hz. Ömer öyle birisiydi ki onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hristiyan yazarlar yazıyor ki öyle yöneticilik yaptı ki dünyada başka birisi yapmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sövüyorlar. Fakat Hz. Ömer radıyallahu anh'ı methediyorlar. Öyle birisi daima sohbette bulunan ölünce hasreti şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayağında yer bulsun. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir fiilinde bu belli oluyor idiyse, kendisi Allah-u Teala'nın rızası için çalışmıyor idiyse, Hz. Ömer gibi bir insan o duruma giderek böyle bir rıza isteyebilirdi ki Resulullah'ın ayağında yer bulsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleliğini, bereketiydi, kendisinin terbiyesiydi ki Hz. Ömer de bu Allah korkusu vardı. İnsafla davranıyordu. Hz. Ömer'in ehl-i beyte olan sevgisi nasıl belli oluyordu? Bu konuda Hz. Müslim Maud diyor ki Hz. Ayşe uzun zamana kadar Hz. Resulullah'tan sonra diri kaldı ve Hz. Ömer zamanında İran fethedildi. Oradan değirmenler getirildi un için ve ince un yapılmaya başlandı. İlk değirmen geldiği zaman Hz. Ömer radıyallahu anh'ı emretti. İlk ince un Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın huzuruna götürülsün, bir hediye olarak gönderilsin. Kendisinin emrine göre o ince un Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın hizmetine sunuldu ve onun hizmetçisi bayan yufkalar yaptı ince ince. Medine'nin kadınları öyle bir un daha önce görmediydiler. Hücum ederek Resulullah Hazreti Ayşe'nin evinde toplandılar. Gelin biz bakalım ki bu ince un nasıldır ve onun yufkası nasıl hazırlanıyor. Bütün ev doluydu ve bekliyorlardı ki o un yufka haline gelsin ve görsünler. Hz. Müslim kadınlara muhatap ediyordu. Onları muhatap ederek diyor ki siz zannediyorsunuz ki belki çok güzel un olacak. O çok güzel un değildi. Sizin gündüz kullandığınız undan daha düşük idi. Bugünlerde en fakir kadının yediği undan dahi daha düşük idi. Fakat Medine'de kullanılan unlardan çok daha üstün idi. Her neyse yumuşak ekmekler yapıldı ve hayret ettiler kadınlar. Onları dokunuyorlardı ekmeklere ve diyorlardı ki ne güzel incedir bu. Bundan daha iyi un olabilir mi dünyada? Yemek hazırlandı, yufka. Fakat burada Hazreti Ayşe'nin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkı ve sevgisi başlıyor. Onun hikayesi. Hisleri neydi Resulullah konusunda? Hazreti Ayşe o ekmeklerden, küçük ekmekten bir lokma aldı ve ağzına koydu. Bütün kadınlar orada duran Hazreti Ayşe'nin yüzünü görüyorlardı. Bunu yemekle Hazreti Ayşe'nin durumu tuhaf olacak. Çok incedir. Yiyerek lezzet alacak. Mutlu olacak. Ve çok özel lezzet bulacak onda. Fakat Hazreti Ayşe'nin ağzına gitti o lokma nasıl sanki kendisi boğazını sıktı diye onun ağzında kaldı. Ve onun gözlerinden yaşlar aktı. Kadınlar dediler ki un çok incedir. O kadar yumuşaktır ekmek. Size ne oldu? Siz onu yutamadınız ve ağlamaya başladınız. Bunda bir eksiklik mi var? Hazreti Ayşe dedi ki unda eksiklik yok. Ben biliyorum ki çok incedir bu. Ve öyle bir şey daha önce biz görmedik. Fakat benim gözlerimden şu bakımdan yaşlar akmadı ki bunda bir eksiklik var. Ben o günleri hatırladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi öz hayatından geçiyordu. Zayıflaştıydı. Ve kuvvetli gıdayı yiyemiyordu. Fakat o günlerde dahi biz buğdayı
taş ile öğütleyerek Resulullah veriyordu. Resulullah'ın bereketiyle biz bu nimetlere ulaştık. O bu nimetlerden mahrum gitti. Fakat biz onun bu yüzü suyu hürmetine bu nimetleri elde ettik. Biz onları kullanıyoruz. Bu ne dedi? Ve lokmayı tükürdü ve dedi ki götürün bu ince yemeği. Resulullah'ın zamanı aklıma geldi ve ben onu yutamıyorum. Hazreti İbni Abbas'ta rivayet var. Hazreti Ömer zamanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabları Medain'i fethettiler. Medain Kisra'nın payitahtı idi. Orada bir ganimet malı konusunda emretti. Onun üzerine atıldı ve ashablar geldi. İlk olarak kendisinden ganimet malını almak istediği Hazreti Hasan bin Ali idi. Hazreti Emirül Müminin Allah-u Teala Müslümanlara verdiği maldan benim hakkımı bana verin. Hazreti Ömer ona dedi ki tamam, mutlulukla bir dinem ona vermeyi emretti. Sonra Hazreti Hasan gitti. Hazreti Hüseyin bin Ali geldi ve Hazreti Emirül Müminin Allah-u Teala'nın Müslümanlara verdiği maldan benim hakkımı bana verin. Hazreti Ömer ona dedi ki tabi mutlulukla ve hürmetle ve ona 1000 dirhem vermeyi emretti. Sonra kendi oğlu Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer kendisine ilerledi ve Hazreti Emirül Müminin Allah-u Teala'nın Müslümanlara verdiği maldan benim hakkımı bana verin. Hazreti Ömer ona dedi ki tamam, mutlulukla ve onurla ve ona 500 dirhem verilmeyi emretti. O dedi ki Abdullah bin Ömer Hazreti Emirül Müminin ben güçlü bir erkeğim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte ben kılıç kullanıyordum. Hasan ve Hüseyin o zaman çocuk idiler. Orada sokaklarda dolaşıyorlardı. Her ikisine 1000'er dinar verdiniz ve bana 500 verdiniz. Dedik evet, git bana öyle baba getir. Onların ikisinin babası gibi. Anne onların annesine benzer bir kadın. Ve dede onların dedesine benzer. Ve amca onların amcası gibi. Ve dayı onların dayısı gibi. Ve teyze onların teyzesi gibi. Ve şüphesiz asla getiremezsin bana. Abu Cafer'dan rivayet edilir. Hazreti Ömer irade etti. İnsanlar için burs versin. Ve kendi düşüncesi hepsinden daha üstün idi. İnsanlar arz ettiler. Kendi zatından başlayınız. Dedi ki hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en yakın akrabasından başladı. Önce Hazreti Abbas Hazreti Ali'ye pay verdi. Hazreti Ömer bin Hattab, Hazreti İmam Hasan ve Hazreti İmam Hüseyin'e saygı gösteriyordu. Ve onları bindiriyordu. Her ikisine veriyordu. Babalarına verdikleri gibi. Bir defa Yemen'den bazı hulleler yani elbiseler geldiler. Sahabların oğullarına verdi ve onlardan hiçbirisine vermedi ve dedi ki bunlara layık bir şey yoktu. Sonra Yemen valisine mesaj gönderdi. Onlara uygun bir şekilde güzel elbise gönderdi oradan. Bu zikir inşallah Teala yine devam edecek. Burada bazı merhumların zikrini yapmak istiyorum. Onların cenaze namazını kıldıracağım namazdan sonra. Onlardan birinci zikir Süheyla Mahbub Feyz Ahmed Gujarati Derviş'in dulu karısı Nazır Betülmal idi. Süheyla Hanım 90 yaşında vefat etti. İnnillahi ve inna ilahi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musiye idi. Bihar'ın bilgili bir aileden idi. Onun babası Ahmedi değildi. Fakat onun annesi babasının biatinden sonra kendisi mutala ederek Ahmediye cemaatine katıldı. Ve 3-4 seneye kadar kocasının yüzsüzlüğünü gördü. Fakat sabit kaldı. Ahmedi olmadı kocası fakat muhalefeti terk etti.
ve kızlarının evliliğini dahi Ahmedi ailelerde yaptı. Böylece Süheyle Hanım dahi Ahmedilerle evlendirildi. Ahmedi ile. 1958 senesinde merhumenin annesi ilk defa Kadiyan'a geldi. Süheyla Mahbub ile birlikte. Süheyla Mahbub Hanım diyor ki Kadiyan'ın sevdi çok. Çok dua etti ki ben de Kadiyan'a yerleşeyim. Her neyse hayatını vakfetti. Onun için Nazır Hizmet-i Derveşan idi Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh. O cevaben buna yazdı. Vakfınızı öğrendim. Bu değerli bir iştiriz. İlk göreviniz din bilgisine sahip olmak ve mallarınızı, amellerinizi İslamiyet'e göre yapmak ki en iyi örnek olasınız. 1964 senesinde vakf oldu. Merhumenin evliliği Çodri Abdullah Derveş ile evlendi. Bir kızı doğdu ondan. Fakat belli bir müddet sonra ayrıldılar. Sonra ikinci defa evlendi. Çodri Feyz Ahmed Gujarati Derveş ile. Ondan bir oğlan doğdu fakat çocuk iken vefat etti. Öldü. Merhume emekliye kadar 30 sene Nusret Gaz'da müdür görevini yaptı lisede. Kızlar Lisesi'nde. İkinci zikir Raja Khurşid Ahmed Munir Murabbi Silsile Avustralya'daydı. Orada öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum Musi'ydi. Uzun zaman Pakistan ve Azad Keşmir'in değişik görevlerinde murabbi olarak görev yaptı. Korkusuz bir murabbiydi. Azad Keşmir'de çok muhalifetle baş başa kaldı. 74 senesindeki tehlikeli durumda cesurane bir şekilde muhalifetle göğüs gererek durdu. Üçüncü halife bir mitingde dedi ki orada bizim cesur bir murabbimiz var. Cesur murabbi lakabını verdi kendisine. Raja Khurşid Ahmed Raja Khurşid Ahmed Munir Rawalpindi'de bir evini dahi cemaate hediye olarak verdi. 4. halife zamanında onu kabul etti onun hediyesini. Raja Bey Pakistan'dan sonra kurulduktan sonra Ahmednagar'a gitti. Orada Cami Ahmediye kuruldu orada. Orada tahsil gördü. Tahsili için küçük bir bakaliye açtı odasında. Sonra 1948 senesinde Furkan Batalyon'a girdi. 49 senesinde Molvi Fazıl diplomasını aldı. Ve camiyenin birinci şahiden imtihanı kazandıktan sonra murabbi olarak Pakistan'ın değişik görevlerinde ve Keşmir'de görevlerde bulundu. 1974 senesinde evlerine saldırı yapıldı. Kendisi cesurane bir şekilde mukabele yaptı ve yaralandı taşlama sonucunda. Fakat bütün ev ahalisi korunmuş kaldı. Daima sabit kalmayı telkin ederdi. Derdi ki ilahi cemaatler için bu gibi iptilalar geliyor. Bunlardan geçmemiz lazım diyordu. Cesaretli bir şekilde cemaati tur yapardı. İnsanların evlerine giderdi. Ve birkaç defa öyle oldu ki bu tur esnasında cemaatin üyelerine görüşmek gidiyordu. İnsanları yakaladılar ve dövdüler. Fakat hiçbir zaman şikayet etmedi. 4 oğlu ve 4 kızı var. Bugünlerde Avustralya'daydı. Orada vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ondan sonraki zikir Zamir Ahmed Nadim 56 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kanser hastasıydı. Onun dedesinin babası Rahim Bakş Bey Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi vasıtasıyla 1897 senesinde ailesine Ahmediyet girdi ve dedesinin babası dinledi ki Mahdi geldi.
kendi köyünden Şikarpur Maçiyan'dan Gurdaspur'da bir köy vardı. Oradan Kadiyan'a girdi jalsa için ve biat etti. Sonra bir akrabasına söyledi Mehrdin Bey. O dahi gitti, o da biat etti. Sonra onun tebliğleriyle hemen hemen bütün köy Ahmedi oldu. Zamir Bey camiyi bitirdikten sonra Esrar Şah mukamiye tabi olarak yaptı. Sonra Mansuba Bandi Komiti bürosunda görevlendirildi. Sonra Nazarat Esrar Şah Merkeziye'ne tabi olarak hizmet etti. 2005'ten ölünceye kadar Muammer Nazır Şube İstikbaliye'nin nazırı idi. Muammer Nazırı. Allah-u Teala kendisine bir oğul ve bir kız verdi. Onun oğlu dahi murabbidir. Onun ilişki kurmayı iyi biliyordu. Oyuncuydu. Basketbolun oyuncusuydu. Onun için ilişkisi olurdu ve alaka kurmayı bilirdi. Cemaat için onu kullanırdı. Fayda istifade ederdi. Teheccüdü kaçırmaz. Allah-u Teala çok güvenirdi. Zor zamanda mutlaka 2 rekat nafile kına ve halife mektup yazmak bu alışkanlığıydı. Allah-u Teala'nın lütfuyla onun duaları ve nafilelerini Allah-u Teala kabul ediyordu. Ondan sonraki zikir İsa Muakkid Kalime Bey Tanzanya'dandır. Geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hristiyan bir ailede doğdu. 19 yaşında dini tartışmalara ilgi gösterdi. Müslüman oldu. Belli bir müddet sonra cemaatin ile tanıştı ve araştırmadan sonra 1992 senesinde biat ederek Ahmediye cemaatine katıldı. Biatten sonra merhum akrabalar dahi görüyorlardı değişiklik. Bunu görerek onun karısı dahi biat etti. Biatten sonra merhum kendi din bilgisini çoğaltmak için çok çaba sarf etti. Kendi işi esnasında İslam Ahmediye'nin tebliğini fırsat bulurdu. Çanda verirdi. Daima ilk saflarda bulunurdu. Birçok defa belli etti. Allah yolunda mal vermekle mal bereketleniyor. Malı işi vardı. Çok güzel ahlak vasıfına sahip kibar bir insan idi. Vakfine zindagi ve cemaati görevlilere çok saygı gösterirdi. Musi idi merhum. 2 oğul ve 10 çocuk bırakmıştır. Mission İnçar Tanzanya yazıyor. Merhum Darüsselam'ın regional prezident olarak görevlendirildi. Tabiatında sadelik belliydi. Onun için insanın kalbine girerdi. Sessiz hizmet eden bir zat idi. Sonra Naib Amir Tanzanya oldu. Ve burada dahi en güzel bir şekilde hizmet etti. Çok iyi fikir sahibi bir zat idi. Daima cemaat nizamına saygı gösterirdi. Ahmedileri birbirleriyle sevgiyle kalmalarını ve hilafete bağlı kalmalarını daima telkin ederdi onlara. Cemaat görevlilerinin ihtiyaçlarını dahi daima gözünün önünde bulunurdu. Mümkün olduğu kadar yardım etmeye çalışırdı. Hatta görevlilere sabahleyin kendi arabasıyla merkeze götürürdü. Bürosuna kendi işine giderken ki otobüslerde gelirken onların zamanı kaybolmasın. Kendi evinde bir oda verdiydi namaz için. Namaz merkezi olarak. Orada namazlar eda edilirdi. Musilere hisse caidat için söylendi. İlk olarak kendi kuvvetli caidadın hisse caidadını verdi. Bundan sonraki zikir Şeyh Mubaşir Ahmet zikridir. Supervisor Nizam-ı Tarim-i Raat Kadiyan Şeyh Asrar Ahmet'in Medisa India'nın oğluydu. Bu zat
geçenlerde vefat etti korona yüzünden. 33 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum doğuştan itibaren Ahmediydi. Eski Ahmedi ailelerde onun ailesi var. Çok ahlak sahibi, namaz kılan, din hizmeti için daima hazır olan birisiydi. Çocukluğundan beri mescid ile alakası vardı. 8 yaşından beri merhum Nizam-ı Tamirat Kadiyan'da güzel bir şekilde orada supervisor olarak görev yapardı. Şantiye şefi ve çok güzel bir şekilde iş yapan birisiydi. Derin bir şekilde iş yapardı. Bıraktığı dul dışında anne baba ve kız kardeşler vardır. Ondan sonraki zikir mukarrem Seyf Ali Şahid Bey Sydney'de vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Onun annesi tarafından sahabe Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Çodri Muhammed Ali idi ve Çodri Game Khan onların bu torunu ve torunun oğluydu. Bunun kardeşi Haydar Ali Zafer Muballik'tir, Almanya'da naib amirdir bugünlerde. Diyor ki 1961 senesinde lise bitirerek Hyderabad'a göreve başladı. Ondan sonra biz iki kardeş bizim tahsil masraflarını üstlendi. Bizim masraflarımızı bize verirdi. Daima ve anne babasına çok büyük hizmetlerde bulundu. Çok yumuşak huylu, aciz bir kimseydi. Çocuklara şefkat ve büyük gençlere sevgi gösterirdi. Nizam, cemaat ve hilafete çok sevgisi ve itaat ilakası vardı. Daima çocuklarına hilafete bağlı kalmayı, itaat etmeyi nasihat ederdi. Görevlilere çok saygı gösterirdi. Hiçbir görevli aleyhinde asla söz dinlemezdi. Çok dua eden bir zat idi. Teheccüd namazını kılardı. Namazı süsleyerek kılardı. Pakistan'dayken mal sekreteri, vakfe cedid sekreteri olarak görev yaptı. Sonra Mirpur Khas'ta 4. Halife Rahimahullah kendisini sadr cemaat olarak görevlendirdi. Ve amaretten kadar orada sadr cemaat görevini yaptı. Doktor Abdülmanan Siddiqi'nin şehadetinden sonra Amir Mukami ve Amiri görevini yaptı. Ve Avustralya'ya gidinceye kadar Amir Zala Mirpur Khas idi. Yan kuruluşlarda dahi çok büyük hizmetlerde bulundu. Yan kuruluşlarda. Aynı şekilde Avustralya'da dahi Kaza Board Avustralya'nın üyesiydi. Naib Sadr ilk Ansarullah idi. Naib Sadr evvel. Aynı şekilde cemaat içinde 2010 seneden beri Sekreteri Riştanat'la görev yapardı. 2 oğul dahi hayatında öldü. Sabırla bu sadmeye göğüs gerdi. Her neyse. Bıraktığı karısı dışında 4 oğul vardır. Bundan sonraki zikir Masud Ahmed Hayat Bey İbn Reşid Ahmed Hayat'ın zikri var. 80 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun ailesine Ahmediyet dedesi Hazreti Babu Umar Hayat İbn Çodri Pir Bakş vasıtasıyla Ahmedi oldular. Umar Hayat radıyallahu anhu 14 yaşında 1898'sinde biat ederek cemaate katıldı. Önce Ordu'ya gitti, sonra Kenya'ya gitti. Mansur Hayat 1967 senesinde İngiltere'ye geldi ve sonra buraya yerleşti Kenya'dan. Çok iyi namazı kaçırmayan, güzel ahlak vasıf sahibi, misafirperver, şefik bir zat idi. 2 defa hac yaptı. Yapmayı nasip oldu kendisine. 4. halife ile birlikte değişik ülkelerde tur yaptı ve hem sürücülük yapardı hem de koruma görevini yapardı. Beytul Ahad Camisi
satın alındığı zaman en fazla merhum ve kendi tayra hayat payı verdiler, çanda olarak verdiler. Allah-u Teala kendisine mal bolluğu verdiydi, çok lütfettiydi. Ve bu malının birçok kısmını Allah yolunda harcardı. Red Bridge London, East London ayrıldı. O cemaatte bir cami yoktu. Kendi evinin bir parçasını cemaat için vakfetti. Orada 3 sene kadar namaz merkezi, cemaat merkezi kuruldu, kaldı ve cemaatin değişik görevler orada yapılırdı. Onun 2 oğlu vardır. Birinci karısı vefat etti. İkinci karısından 2 oğlu vardır. Allah-u Teala bütün merhumlara mağfiret eylesin, merhamet eylesin ve onların nesillerini dahi Ahmediye'ye bağlı tutsun ve onların duaları daima nesillerde dahi onların hakkı için kabul olsun. Namazdan sonra söylediğim gibi onların cenaze namazını kıldıracağım inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر